Dos dama na oficina auxiliar na Noord ta involucra den un caso di malversacion pa un suma di 110 mil florin. Nan caso a bin padilanti y nan a haya nan den caso pro forma, pero hues a opta pa trata e caso. Esaki ta na augustus tambe. Reportero di corte Oscar Vidal ta ilustra tambe e acusacion contra empleado publico aki. G tin funcion di ta e hefe, anto e dama K ta eigenlijk e hoofdkassier. E acusacion contra nan ta cu nan lo a malversa mas di 100 mil florin cu mester a wordo deposita riba cuenta di WEB y algo mas di 10 mil florin cu mester a wordo deposita riba cuenta di Setar. Loke a pasa ta cu e caso aki tin un dossier, manera bisa, e documento ta mas hopi mes. Hues a bisa den corte cu el a haya documentonan demasiado laat pa el a studia e caso profundamente, mas nem ta. Tambe sucede cu e dama K no tabatin abogado. Anto, hues a bisa cu dor cu e caso ya a wordo poni como pro forma pa djis aki lo bay hasi e fecha pa tratamento, el a aconseha e dama cu, mirando cu e caso tambe awor posponi, miho busca un abogado. E dama a bisa cu e no tin placa pa paga un abogado. Y e hues a sugeri cu bay na Departamento di Asunto Social aplica pa un abogado liber. Anto, esey ta e proceso cu lo bay sucede. E caso a keda posponi pa dia 28 di augustus, pa 8:30 di mainta. Nan a duna indicacion con nan a hasi malversacion aki? Osea, tambe un caso hopi interesante, pasobra fiscal den un caso di malversacion semper bo ta esun a sufri daño, ta un demanda pa daño. Anto, mi a keda asombra cu WEB a laga sa cu nan no a sufri daño. Osea, cu nan a placa paga. Anto, fiscal mi di, mirando e desaroyo nobo ey, lo ta interesante pasa si despues toch e placa a wordo paga y si ta gobierno paga e placa of si ta e dos nan ey a yega na un acuerdo pa paga e placa, anto despues paga back poco poco. Pero ta durante e tratamento di caso esey lo bin dilanti. E dos damanan no ta deteni mas, pero no ta cla ainda si a suspende nan pendiente tratamento di caso of si ta retira nan.